Polísia Tránzitu apela kareta sukata sira ne'ebé okupa espasu públiku tránzitu sei foti lori ba soe iha lixeiru Tibar. Kuarta-feira ne'e, Komandu PNTL liuhusi Xefe Departamentu Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa, iha Komandu Jerál hateten, daudauk ne'e kareta di'ak no kareta sukata barak mak para iha estrada públiku, liuliu trotoar leten, nune'e tempu badak tránzitu sei foti lori ba rai iha lixeiru Tibar. Luis husu ba públiku, liuliu komunidade iha kapitál Dili katak, tempu badak tránzitu sei halo operasaun ba kareta sukata ne'ebé para iha estrada ibun no uma-oin. Maibé antes halo atuasaun, sei fó uluk avizu, atu nune'e públiku tenke toma atensaun no muda kareta sukata sira-ne'e. Fó avizu ba iha públiku, liuliu iha kapitál Dili. Iha fulan hirak liubá, ita informa tiha ona katak iha tempu badak ita sei halo operasoens ba iha kareta sukata ne'ebé maka para iha estrada ibun, iha uma-oin. Portantu, durante ne'e, prosesu ita-nia kareta derek ne'ebé maka ita naran sira, i konsege agora iha ona iha Polísia Tránzitu nia liman. Tanba ne'e maka antes atu ita halo atuasaun ka operasoens ne'e, normalmente ita fó avizu ne'e. Tantu ita atu reforsa nafatin, reafirma nafatin ita-nia avizu ne'ebé maka iha fulan hirak liubá ne'ebé maka ita promete tiha ona. Tanba ne'e maka liuhusi biban ne'e, atu fó avizu ba iha públiku, liuliu hirak ne'ebé maka sira-nia sasán kareta ne'ebé maka sukata soe hela iha sira-nia uma-oin, liuliu iha parte estrada públiku nian. Ita hatene katak estrada públiku ne'e, ema hotu-hotu iha direitu para atu halo sirkulasaun. Mas iha bairrus balun, iha komunidade sidadaun balun, sira uza espasu públiku ne'e atu tau fali sira-nia sasán sukata sira-ne'e iha estrada públiku. Tanba ne'e maka ita avizu ne'e hanesan últimu avizu ba iha sidadaun sira, ba iha komunidade sira. I tempu badak, iha loron hirak ne'e ita utiliza para atu avizu nafatin ba ita-nia komunidade sira. Mas depois ida-ne'e, semana oin, ita sei tama sai bairrus atu bele foti kareta sukata sira-ne'e. Iha opsaun rua de'it para kareta-na'in atu hato'o ba ita. Ida, se kareta ne'ebé atu bele ba, kareta ne'e atu ba iha bengkel ka, bengkel ida ne'ebé, dehan ba para Polísia Tránzitu bele foti kareta sira-ne'e ba iha bengkel ne'ebé maka sira determina. I segundu, se fatin sira ne'ebé maka bengkel maka la iha, iha últimu fatin maka ita hotu hatene katak iha Tibar ne'ebá. Ne'e ita sei bá soe ne'ebá, kareta nia na'in bele bá haree ne'ebá. Tanba ne'e maka husu liuhusi biban ne'e, husu ba iha sidadaun hotu-hotu, komunidade hotu-hotu, hanesan timoroan. Ita fó avizu ba malu atu bele koopera ho Polísia Tránzitu kona-ba operasoens ne'ebé maka ita sei halo iha tempu badak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.